أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، الحمد لله, ya xino na xasu kuɲi na xasu xanta. Ke da barkante kamma ya gani, durusu Abu Yahya Jimme Suleymani Tunkara. Ewa, a xino na xasu kuɲi na xasu xanta. O kira jamu do na tunka ɲaga subhanahu wa ta'ala ganna wuron xeerin kinoy. O gara batu be ɲa lenki juma ke, Alla ganni ɲa batu ragante, Alla ganta ɲo juma lagare, inshallah. Yo, o nta digamen gilondina xa kamma, kuɲinden do xantanden na gen palle, o tuyinten ta ti digamu yengani ke daxa kamma kuna. Na toxo ti daxa ke kire menne na sexinda ndurusunu ɲa yanqandi, inshallah. O na Alla ɲaga ngani, Alla gano da xasu ko mate ɲa tirin kandana siru ngani, o gi wutto ga gollini tiya. Na o gilero yenki sa ɲangoro sexin xadanga, inshallah. Ya, nam, inshallah, ken dangen palle video ke. Yo, o xusuwatu sexinga, alhamdulillah, Alla da ɲa xara moxo ayi. A wa lemunun kollanga demine be ga katta ngani kamo karagi do ho lemine, monati katta kamo tumi lemine. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo, kuɲa ɲi i ga xaranna dingira be ngani, n jikke maxa xo suga non tu moxo be, dingira ni a na deben kittin palliya. I ranta ɲana waxati menen cuwa nan tingiri nan daga illi salli waxati nga. Yo, ken ɲa ni, ewa, o papa ŋono ŋani, i gu xasi wono ŋani, a ya haga ɲa sababu a ŋani, na xarla ke ŋiɲen kinoyi, o ya ŋa ke misire be xa xadi, ken moxo bana ne, a ya ndi kambo go na misire ke xa kinoyi. O na la ɲaga Alla ganna tuga silamin da xeeri a ŋani, na ɲa da ŋa sarakatun jariye. Yo, ken ɲa ni, inshallah, golle ke joppe, xo a xa yaxin ba hay niveau be. Alhamdulillah, o xoore gabe dabari, duroxotu xoore gabe xa ɲa. Xa harso o sunatu, taganden golle hineti. Alhamdulillah, o kiten putinten ŋa ro silami lemmen cuko humanten ŋa. Sere su go digan xanne ke muku ŋani, an go video ke hayini, an ce ku ŋana ɲa wo ŋani, Alla golle ɲani. Ku do ga katto ga misire ke timmandi moxo be. Hari xarla ke be me ga na xa yaxen payi ŋani, bayne misiro ke do xarla ke say to kini me ya xa na video ke ke noxondi, famin kitte misire ke ari ŋani xarla ke nta ŋalli kuna. Ya xa ma xarla ke me xa ma timme. Xo xoore a na xa mankana. Ya xa hammi be go hilalla ŋani, melemu kuna sallira kita, ke hammi noyi. Yo, ken ɲa ni o fi sabilillahi murno a xi cuka humanten ŋa. Sere be ga na katta seko be dabarni, numéro non tuyinte ɲa ni, numéro be hay kena kamma, ken ni Cheikh ɲimme numéro ɲa ni ken ŋa. Yo, Alla ke ŋutu. Gelli Orange Money a ga ni ma ka anga munda, amunda na wara kille be tanadi. Inshallah, ma gari explication kinanga. Gelli ken xa ga yiti xadi, groupe ke administrateur nundu bana be su. An ga na kun numéro kutu walla nke be mi hakene kundu ngara, ewa, digan xanne ke wara. Ibrahim Kante nga Kongo yere. Sere be ga na kun numéro du bana be su tu. Ewa, gelli an ga munda na fatan pance kita hikedi. Inshallahu taala, an go ken kita. O na Alla ɲaga, Alla gano da xasu ko ɲaŋani, jawana i katta xeerin gollunŋa. Alla ganno ɲa karano i katta xeerin gollunŋa ikhlasun kamma. Alla ganna xeeri jidi. Alla ganna xarla ke timmandi. Alla ganna misire ke timmandi. Aro silamin xaranga dingiranun do silaminu misirun cuka humante. Ke yani, digamun gilona siga xa dayre. Alla ganna wuron xeerin kinona fajirin calle lo wari yaxin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani, majmu'atu durus Abu Yahya Jime Suleiman Tunkara. O da ga dammancu kuɲi. Na ga tiga, na ga ganta. O da ga kuɲi Alla da. Na ga tiga Alla da, insha Allah. Yo, kuɲinden dangen palle. Kuma a ga da a message ni tirinka moxo be. Yani, sitinu kutu indenta nanti digame na ɲa kamma waxati su. Walakin, kuro nan kahi xeerungollu ɲaŋenŋa. Xeerungollu kubenu, kamane ɲimme gara ki digamenŋa nanti, "Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun." A ti soro benu ga mulla na kun karasi ni to awre menaxa, an tin kusunu, ntan kusunu, nta toxan maxa, nta toxi maxa, an tin birni, ntan birni. A ti hibenu haqiren ga kiri na me xoso. Xa maxa ɲa duna da de. Xa maxa ɲa villa siginde da. Minna. Arjanna mundunde. Kamaninti arjanna gollu ku ɲaŋenda de, mehiranu nan xawa mehirini kati ke ɲa. Na mugu katira ke ɲa, n xa na butte wutu, na li hoɲa, i be ga xotono kati xalle. Na butu Allah da. Ikhwani. Fare alayhi salatu wassalam, o tara ke ya ko. Dimman be, korinten ga ri siga yi misiden ŋa nanti naxa ha. Birado. Awa Allah faren ti kona tambollono Allah. Kamane ni me digame. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Annabi ɲimmen ti ne maro murega kamma kona tambollono Allah, tambon posire. Kon karin na hokini kego kebe ga karindini, anna tambo ɲa Allah noxo. Sehibanu tu sanki, i ragi kanun payi, i na ho kita pour i laro Allah golle. I giri. A ko ta Umar bin al-Khattabi, Umaru kebe tarixunda maxan kutondi, fare ɲimme ga ta da ŋali manan kaxu sabatinte be ga maxa taro seytane ma gemu kille da abada. Ke Umaru ga ya ga bugunte na do hoyi, ti ga ma ken xuso, foyi ga na xuso, ken ga ni Abu Bakar Siddiq. Fare ɲimme kalligo, fare ɲimme minjangi, ay me kalligo. Igo kebere ɲaxare ɲaxinte nga fare nga. Fare ɲimme minjangi, a xa na liŋe nga ni kebe. Har kota be a do. Soxiye nga dangi ar seyban na faren ti xa da Abubakari toxinda. Kota be Makka sugari nga randi Abubakari banandin toŋondi ti Abubakari Siddiq. Umaru ga yaxen ŋa ken ŋa a mulla i xa na xuso. A kota buga daga i kanŋa naxa sugani marna maxa. A ra taxandi naxanen ŋa, a do taxandi. A da gari a ti fare lenki, i da gi kaɲari, i na a habe gi maxanu, i da suwa taxandi, taxandi ɲa hake, an na kini Allah kome ke. Manna haqirendi, fu i na Bakri xuso a lenki ko. Allahu akbar. Kamanen ti, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Allah ngollu kuda. Allah mpinda. Me hiranu, me concurrence lem, me xosondanu, a texara me xoso katti ke. Faren ti Umar, an da mani toxon kanda ti da taxandi na xani ɲari do taxandilli, i na ta, an na ken kini Allah, taxanden toxi mi koren ma. A tangolli. Allah ga norantuga. I taxu i wa Bakari rinten du ko. Abakari hakke ŋarini, a ga likke ŋa maxa jegi jegi. Faren ti Abubakar, an xara mani toxon kanŋa. A watu xosonde ŋa kubenu do minaxo. Abubakar ti Allah faren da ne maro murega kamma. A tangara ayanu kubenu xara nan tona ke tamboro Allah. I ke watu serenta tamboro no Allah a ga toxo Allah yi. An ga na ro Allah na jidi na na kinan. I da gi kara. I di kurukurun na hancu, i di kompen, i kan na hancu a xoro. Illi na kinanga, an na kini Allah yi, na kini ke goy. Abubakar, a ti, o fare nga ta da ŋa an da mani toxon kanŋa. A ti Allah fare. I do kira na ke kini Allah, i da Allah yimme toxi kandi. I da Allah yimme, i da toxi kandi. O ti soronŋa ne mi i do Allah mpiɲe. Idan kendi ma hasidaxun ta yere ŋa. Suxa na no na suxandi, xinnan pasidaxu nan xuni ken ta no. Umaru giri ken kota ɲa yi. A ti Abubakar lenki ŋa man xoso, ndi ndu tumandi, n taxan xosono. N ke di naxa han taxandi hillo, n ti na taxande toxo kore ma, an do taxande nalli. Pour nan ke ɲa xoso. An ke nan naxa han cuwa wutu nan lakini tanda Allah toxunu. Allah ga noqu be ke ɲa n garanti ba, mi ke naxa han taxande ŋa noqu be ke ɲa n garanti. Tabarakallah. Umar, yani Umar ibn al-Khattab. Ke hay ke na do Abubakar Siddiq alhalan. Abubakar ti fare, nda naxa hancu a xoro nda ri, nda Alla yimme toxono. A ko nda jima Alla ga sere be ko furundi, Alla ga sere be kesindi, ken karne. Kamanen ti, a ya nda ki digamu. Ti kona tambullo ni ke Alla tambun postire, فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Inda i tambu ke tugana ŋa, i na dampanda, na dublanda, na jidanda, dampa don po gabe. An ti ho anda Alla, yani a tirindi, nanti Alla, a ga na ɲi sere be nda kutungana, an ga na bara na buren finance na Alla mpinga, a ti والله يقبض. A ti Alla ni warjaxin ku sundana ŋa ta. Alla am tiranda da na buren kina ŋa ta na ri ke Alla kille. An ga na siro an ga da ro Alla kille ŋa, alhamdu, xa an ga na kutungana wa, والله يقبض. Alla ray warjaxi ke, a be ga ra yurwanda, a ra gusunanda. Ke ɲa ni durusu Abu Yahya a jamanda mancu. Wallahi, tarixunu ku konne, amana nona me suguriyata na me husi. Ke misire be xibaren pay kene ga tokki xarla ke kundu, be suro wi go xase ŋari. O haba. Ho gani yerde taxana ɲa do yerden ke ɲa suwatu ti Batur Sixu Tunkara. Wallahi, a ya nda ke xarla imme be a ga yaxe nga tere ke a ya nda bogu. Le menda kina ga ci Allah. Haro ga tona ana haqqe go ko na ken jonkon ga tira kini Allah. O ti Allah ga ndora tuga. Wattali, kaba konna minna, sere ga na xeeri ɲa, an ta découragino. An ga ra xeeri ɲa, an ga sage nimsini de su, a ɲi na ma ɲa Allah da harsa. Ay me ga ra xarlanda ga moxo ŋari moxo be, na lemunun pay alhala nun ga moxo be, a kota do xiri, a tillemme, ke dingira xara ke ɲa misire. Ke misire si pasmaɲa hay kene key, o ga ra a hoto ŋara katta xay. Yani, xaxo ke junga de. Made, peut-être made juillet ou bien août. O da wara katta xay, a xinda numéro ŋutuni wara kamma. Mali numéro ke nin ke me numéro. A do o a xinga France, a do o a xinga Amérique. Kappa Abu Fatima me numéro kuɲa hay kene ke su pasma ke kamma. Kuru sere be ga na xanu na Allah ka ke dema, an na ku numéro nu duba na be contacter, an ga kita killenga kiɲeno moxo be. Alhamdulillah, golle keri nan daga kundunga. Ma Allah ga ɲana, hoto lagare be hay kene ke a ga yaxen ga lenki, misiren pay ga sigi keni vay lenki. O ti tigay nga Allah ga. Soronda hon finance, kubenu ga da finance, Allah ga na ɲa lagara do duna finance manga. Duna xeerin do lagara xeeri Allah ga na kiɲa, kubenu ga bugi maxa. Allah ga nda xeeri gaba saga batte. Tere ke kinnana. Sikkanu benu ga sigi do golle ke kurana ɲa. Kubenu imme ga ma ŋiɲe ke imme ŋari, ma yerde imme ŋari, gari xalisu ŋutu, walla i ga da yerde ŋari, ga da tere ke ŋari, ga ma kiɲenu, gari xalisu ŋutu na ro golle ke tara. Wa Allahu Taala ɲa ga na ta fankanda sembe. هو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Faren ti kuni toxona, sere ma Allah ɲaga ti kuyi abada, Allah ga ma ɲimi abada. Awo ga da Allah ɲaga ti ran kun toxoni. Waxi su ga hamme ti dingira ke demande, na wutu misire ke, na lexarla ke, Allah ga nora kamandema. Duna joti xoto ndo laxara joti xoto, Allah ga nora kamantanga. Ikhwani, Allah mpinya hake de, Allah ngolle nya hake. Si pasma ke ro ke sasa na ga kebe ga finance Allah imma kentu. Kuma benu gari na buron finance, alhamdulillah. Axi ŋa ti Ameriki banŋe, xaxu noxo ke di, a da tandume wujine wara kattoyi nanti i do kubenu ga Ameriki. I ga ra kebe kitay ke sinŋa, ke ɲa hike wona kawo Allah mpiyo. Wati Allahu akbar. Tandume wujine. An ga na ken cigira ŋari arjanna, alhamdulillah. Allah ga nodi tuga. Masha Allah. Ken dangi, axi yaxare goru tu na wujine gode wara kattoyi, 5000, 1000 riyalan. Nanti, o na ro golliɲaŋanun da hodi. O na kawa Alla gollen ŋa. O na ro Alla gollen di. A ga ga taqi kitar moxo. Taban. Alla mpinke na kundo, a ga na giri, seren ta tini nke na kunda ti ke gabu nke da nta bugandi, walla ke loxo nke no. Abu Qudama ga ni almamaxun ŋa, kote wa a sigi Rum gankundo, yani Sami ganku ŋa mi. Rum, kamani ɲimme ga ti gulbatu Rum. Rum ganku ŋa, gajangi ga ni do Sami ganku naxa. A kota almami nga sigi misiren di, a ga ra soron forome, a ga ri forome, a ga ri forome. Lemuna buccinane giri nan ciga, a ti n paba. A ti xumbane jihadi gumu ŋa ne bakka ni ca kappiya. Almami ke ga konta ga ɲaxala da wutu kammu ɲa na koy soron ŋa tellement que a ga loxa moxo be. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, xa ra kele mini hay. A ti won tuxun cana. A ti n paba na mulla na to a xumbane waxati be daga inga ɲana na la gemundu na ɲa kappa daganu. Almami ke da pala daga inga ni sallen palle, a ken ti daga ɲana 9 heures ɲi. Kura nda irni ken na ɲi ga daga. Komi xirsen ga leminen pala na moxo. Nga gotindini moxo. Leminen kori xen xenoro wurno xo ngari wuro lagaru ɲa misire ɲani. I ga salli, i ga dugute, i ga moxo sironde nga leminen lara ga ti kita, a ti n paba wuriyen ke ani nga tan nin toxon ca nga bakkaro jihadu gumu. Imam ti lem, a tan na loxa. Nda hari lerin kanda kontere nga kurang ne nan na ɲoga daga. Xa lagari ni ay a ti ga daga i kori sa xa hamme ma. Il faut il y a. Ewa, ke ɲa ni ke Alla mpi xa golle, a gille do sana xa kubenu ga hamiti golle ke ɲaŋe ŋa. I tugaren to ku maxa, i tugaren ŋa Alla maxa. Harsa gollum pay, misiren do xarlancu gollen pay ken. Sere be ga ra golle bane ra di, na li miliyon la di, nan tugaren muru Alla. Xarla ke do sasa naxa a finance ndana Alla na tu. Mais misire ke bogay, way kammana ken coro dantanto a conteneur ni kun. Conteneur. A ko tanga, almami nda ɲa moxon curi a kuri me kita lemine nga timi ganda ga daga. Ikhwani, kaba konna minna, na tu nanti jaxa hadamarenme limanankaxun tuyina kebe ga sondonme ɲa nenen gollen pe, sondonme ɲa gollen. Sere ga na ɲi manankaxu a gan sondonme ɲa. Ke lemine xibare o na hay. O ga na ti ke lemine ni nan xasu ay, xa harono haba ke hayta. Xarlan teren pay, gode ma muri sasa tere ga moxo be. Nan cage, nan giri ke ŋa, nan li misiren xa xallen ko ay. Nan ti xari lemme kuwano laxara takke ŋa. Dunankanu mona daga kota sontatu. O ga na har daga xumbane kuwa tugadu no ɲini, mona ku tugadu ɲi. Ti Allahu akbar. A ken di golle ɲa, finance ndanu giri nan cigi tay, sikkanu xa giri nan cigi, ma Alla ga kiɲa ke degere lenki. Kamanin lahidun ni ke, من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Kamanin tawa gelli muminin ŋa yugo xoru. O ti ku ɲugo heti nanti ŋuno ŋa roni ŋa bane. Yani kebe ga sigi Alla da, ku toxon xirinte ɲani ku yugo xoru ya. I ga ra kebe lahidun ŋutu Alla da, nanti Alla o nda dinan pi mugunu xube o na demana. I da dema ko. فمنهم من قضى نحبه. Kamanen ti gono ne ga ra lahidu be wutu Alla da nanti na ɲana, i da ɲa a dangi deza. ومنهم من ينتظر. Honu ku ŋa no kundu gundina har sai na buguta. Alla pi bugu. Ke hay ga bugu. وما بدلوا تبديلا. Alla ti kun mi lahidun paraxu de. I ma haraxu. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken ɲa ni ibadallah. Yani ku soro ɲa ken ŋa alhala. I wa dugundini har sai na Alla mpi mugu. O sarana ke a ra ke a ɲa. Yani, finance ndanu ku benu ga ri konta xara kundu. Gelli golle ke sippas man nan cigi. O ga ra misiren foto ŋa ra nanti Alla da ɲa misiren kite sippas man pay. Axinu gonu xortino wutu. O ga na kammana ku benu konta xara kundu. Yo. O ɲaŋen palle o ga ra ke foto lagari xa be wara ke be hay kammundi kundu. Yani, misire ke hay ga kiɲe niveau be kundu, birinde ke niveau kundu. A ko ta xinda wara, peut-être a wa ko hilli ma ko sikki me bakka. Lenki tarata lelle ke kundu. A xinu dina sababunu dinan ponnan xaw, lemunu kubenu ga ti Murtane banŋe. Na tu gelli Abdallah Baba Darame, nan daga Muhammad Dama Jawara, i ti ke si maxa maxa Murtane, i ga da xanu, i ga gode gollo misire ke di. Lenki lelle ke da wujunu 10 da xi katti. O ti Alla da ŋari, Alla ga no di tuga. Ar no di jidi xeeri a duna, a do laxara. En tout cas, de ke ɲa barata do o di dangani duna masibonu do laxara masibonu na. A do sere su, higi ke gille do sanaxa, an ga ra gode finance. Do sere su, an ga ra ni gode finance. Ku Alla ngollu, o ti kunda ɲa sere be waxati ŋa. Sine su ye ti ku ga ɲaana. Bu ku kompu ni badan kompu ɲa xadi. Parce que o ku bada, an bada na ŋunke. I be gi wuɲana na toxo ku kompu makari. Nga ba de. Awan ka gode ke ga ra di. ما دام نفعه للناس مستمرا فالأجر كذلك. An da ɲi harsa muso, a na hakke, a ga marsene soronda ŋaniya, barajin ka marsenata. Ken di ma, sere su ga hammiti ke hiya nan cigi tay, na taxar lanŋa, na lawara a misidenŋa, Alla rabe su ŋari. O ku ga na ri, o ga ma sanki, o ga ma sere be toxo ku, walla o ga sanki hibe, Alla ken ta sankene. وما كان الله ليضيع إيمانكم. Alla ken ma ɲa kamaniya, a ga xali manan ka wongo lumbono ndi na gada. An ga ra gode su ɲa, golle su ɲa, an ga ɲinu. Ɲongo hakka an da ga ri misire ke an ga ɲinu. Pelo hakka an ga da wutu se nda an ga ɲinu. Wujine nan daga wara milo kame, kamon pilli nan daga wara milo nunga, an ga ra financer, an ga ɲina Alla no. كل امرئ بما كسب رهين. Sere su ga na golle be ɲa, an golle ke a titirin kempene ya, an financement ke titirin ga kempene kube. Walla Alla na jidi. Alla ga na xeeri jiro da gada. Ke ɲa ni, Alla dungen kama gollen pay sasa. Himpan kan ɲimme ga no kube ken ni biri nga takke moxo be. Yo, woni ga sigira kebe sasa, biri ke, musengen ga ra devis be kinoyi. Ken ni biri ɲimme gollen bane birindi tuha, sima be ga juka kamma mexe be ga ro nayi, koy 150000. A na ɲi birindanu, n fere, n financement ta kendi, sollen do mange be ga ya. An ga na tan na kullay xoni, o na kunno katti million ɲa. A xoni, Soninko ŋa ma ko batara, o ri sigi katti hankongo katta. Yo, Soninkon ti gumbure do gumbure naxa yonki laxa yadi. Awa kendi ma Alla kuma Alla gollen pay. وما تفعلوا من خير فإن الله يعلمه. Alla ti ho kiba ga ra ɲa gelli xeerin golle, Alla wa tu. Awa ga tugana tayga. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Xa ra silahanda ŋutu, silahanda po siren Alla kanne ɲa, ibadallah. Laxara silahanda pay kene de, a xirinten pay. Kendi ma ibadallah. Golle ɲa hay ke, kebe ga saxa xa yaxun kamma, a digamu ɲa hay ga kona xa tarunda. Kubenu ga kammana financement nu ɲa, kubenu ga hammini garni financement ɲa, Alla ga na kahodi wunga, a di yonkin ca hanga. Yo, a di xeeri laxa ya duna do laxara. يقول صلى الله عليه وسلم: خيركم من طال عمره وحسن عمله. Almami nda jaman toxo gajaŋe ŋa, nanti ma gajaŋe ŋa ɲeme, almami ngari, a daga katti lemine mano ko. Lemine ngira ɲaxaru nga da nti, i ti Abu Qudama, o Qudama guttan daga gajallara ŋa, o ko gonen daga da bat. An ken xari sasa, Alla kora nan toxo gonen da walen gori a yani, a da champion ŋutu a ba, walla Alla kora nan ci do gonen ɲa shaydin puren. Ya ɲiri mugati ma ki axa mana min ne ta kompendi. A daga sigi saxe ŋa ya xa ɲiri mbugu lemine ma. A ti Abu Qudama, alli sanga ɲa kari ŋa ba. Malli musuna ngara ɲara genga nanti ne menda wale ŋutu. A ta lemme ɲa shahidan. Ya, a ti xara ke boto a kini tinda linna kinanga. Almami ti yalle ko a ti maxa daga de. Lemme ke bire dina ɲa kamma, a ma jonŋa xa maxa jihadu ke. Amma ke boto lemme ŋari, a da raqi ŋuɲi, a ti kacce ɲa tiyabu. A ti wuro ŋa na ra, a na ke kacce men ci ti ke solle, a na si ti ken colle. A ga sikki Alla da, a ga sikki Alla da, lagaru ŋa nda tu nanti xen kompayro ni yaxundi. A tani kitte ke garsini kacce ke siginte ke ayi. A ga hexe ŋure, haranda ci gono kacce ke na hutu, a na sikki. Saxen ti alimami ke da, a ti ma sino ti ke yo, i renme ke haba i kina, a toxo Alla mpiɲe. A tangara jaman délégué kota be nanti soronga bakka, yaxare be gara sigan kane ni torun pilli kina ŋa taxari kawsin xaramin kacce ŋa ti kiyani. I ke renme ŋa na toxo Alla mpiya, i da ke jigada. Ibadallah, kaba konna minna jaxa lemine ke ɲi, a wurun duwawundi ŋa ni, a gana wuru salli nan nduguta, a na ti Alla, n pati ke an ga na haramu ŋiɲe ŋa, ŋiɲe na maxin ciye ɲi ga, yo, kanpinto ngiri arjanna na linciye ke ga xa kudu na maxin ciye ɲi. Saxen gara ku digamu ko lemine, almami nda nan duguta, a ti est-ce que lemme ke kallen palle, ho ma ki, a ho ma ɲa xadi ba? Almami ti ho ɲa deri. A to gara buro ga ti nono halle koy ŋiɲen da belen quoi. Be sunti ke leminen kara ke kara moxo di ŋiɲen da ncayige balla ken. Almami ti gara majiga ko heti ke de, kaba ko ana ke de. Awa saxen ti sekere be ga ɲa di, i renme ke da Alla ɲaga nanti Alla maxi hate, ani haten paramu ŋiɲen ŋa. Alla ti, Alla faren ti annabi ɲimmu, i hate ke haram te ɲina ŋiɲen ŋa. Annabi ɲimme ti Alla kuma sire. Saxen ti lemine ke ɲi ke konni kappi do anŋo. Awa to gara buru kanpintan groupe alli, lemmen palle, ɲenga baray, kanpintan groupe alli ta, i taxa kamma na ciye ke su boxo bakka xotten ŋa, i gara ciyen toni dimman be i daga, a ti kunda xottu ku buru i ri halle koy. Awa ti lemine ke golle ɲi ke a do anŋo ɲi ke a. Ke ɲa ni, ikhwat fillah, Alla mpinke o nda tona koni, o ra nta kiɲe xen panŋa. Xa sere su gara kebe ɲangaru ti kebe an ga bakka ti ken ŋa. Alla ga non su musu. Kebe ga sigi batten da gari se koɲa. Kebe gara nabure lita gari se koɲa. Kebe gara ŋiɲen kina gari se koɲa. Kullu mri'in bima kasabat rahina. Alla ga nona suttuga. Kamanin taxa ga kebe dipasin gelli xeeri ŋa de. I ke Alla watu, i wa haraxunu xa. A duronta toxo nanti nan tuga laxara bani. Duna i wa tugaren kinnaŋa laxara tugaren poti manten nan pungu ken ŋa. Alla ga nora xa tuga ti ken ŋa. Ken ɲa na yo a durusa, wa ga walla yere, yo warni katti saxon callen ŋa, na yampe mura ga maxa, Alla ga ɲampo da ga maxa, yampanan tunkanna ya. Golle ke a timma moxo sira Alla ga na timmani. Har sa siyen ta sere da ga siyen ŋa Alla da. Na wuta misiden ŋa, na laxar la ŋa, an ga na ta na jaten ko a xalisin jaten gabe ɲa. Har sa soron ŋa sikki nanti kayfa. Sere ga ke xarla do ke miside tagana, a na ɲa n taxunten ŋa yerde, nti yerden ko ma taga da Alla nda taga. Sere taxana ma taga, Alla nda taga. Parce que soro di ken dingira financé, i ma yere ŋari, i nta yere tu. Mi walla tu, Alla wi tu. I ga di gollu lari, Alla wi tu gana. Alla ga nora ga tuga. Ke ɲa ni, watini be su da ŋa, Alla ga ganda gollu kuraga, a gandi xalasi, a ga na i xalasi, Alla no tuga te kota be, nabure do remme ga nta haji soro ma sere be do sondon kisinten ŋa ne katti Alla, Alla ga ndo da ga ɲa. Soroyi, i do sondon kisinten ŋa rini katti Alla. Duna joti rahinu, do laxara joti rahinu, xabiran joti rahinu, Alla ga no da xa tanga ken ŋa. Durusa, ken wa sikka xara yere, na Alla ɲaga xa da, a xa na Alla ɲago do Alla ga no da sukkanda. Nan gira a ga xinŋa Abu Yahya, jimme Suleiman Tunkara yerere. هذا وصلى اللهم على سيدنا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.